Parashat Vayishlach a u chu. Ipu Yaakov ahung a, vantil toh kibut pasal a chu, ipi thu imu uvam tia ahile, Vayivater Yaakov levado ti chu. Achangseh a dinga, kakinungle a, Yabok gotungan khel a chu, kakinungle a, athil ahei la galai chu. Ipi ahei mi ham, athil hei mi pau sei le ham. Chazal in ti sei, Rashi, Sachak Pachim Katanim ti chu. Pachim Katanim ti chu thaotui bom neo cha cha kidalha ahi ti chu. Question i doh diu chu ipi ham tia ahile, thaotui bom neo cha cha chu ipi a phatchom ham ti chu. Ye ti chu ipu Abraham in sum le pai icha lou hela, neh le chah thei a mi avah ahi chu. Akoma vantil thum hung ngai ti bol e. Vantil thum ho koma bol pa di pi ai. Bom chal khat khat ti tha. Alei ahun pe. Alei ipu Yaakov toh te vilang chu ipu Yaakov ipi dan a. Thaotui bom neo cha khat jeh chu kinungle ham ti. Hethei ba. Ipi chu ipi ham ti chu. Athilbol pa chu ipu Abraham mida pa toh kikhel e. Ipu Abraham chu palsara thil jouse ilou hela thei ahi chu. Ahinla chua imu diu chu ipu Yaakov hina pa chu ipi ham. Kichih toh kilou ahi ta chu. Thaotui bom neo cha lou ahi ti chu. Ye ti chu Chazal in. Midrash in, חבר'ה, אתם יכולים להיות בשקט כמה דקות, תעזבו את הבגדים בינתיים. Von chu dalha pon uvin lang hung doh pat leu chun. Gaban sen temu pa, khatvei sei a ja thei hi beu ve. Ti chu ipi ham tia ahile. Ipu Yaakov Bethel, Beersheba a dalha a Bethel mun ahung a chu. Amang a vantil a kaltou tung sung mai. Tua chi masanga chu song 12 a la a. Chunga, jingkah hung kithou a song 12 chu song khat chu ahi. Ipi vetsah tile song jouse sei chu עלי יניח הצדיק את ראשו. Tzadik pan, alu chu kei chunga angap ding ati chu. Alu ngapna dinga chu neisoh kei uve chu. Song jouse chu kinoh lai le. Pum khat soh hite, song tum khat. Kinilna bei hila. Chua kona ihetdoh diu chu ipi ham tile. Thil jouse ipu ipa teu bol uva thilsoh jouse hi. מעשה אבות סימן לבנים, pate koma thilsoh jouse chate chunga ipi ham, simanim ahi chu. Iti hi a chu nahet diu chu ipi ham tile. Song chu pum khat a kisoh chu, adat mai chu e. Thil kidang cha ahi te, ka ve na hi ne, akoma pak semen thaotui bom neo khat a koma te. Hiche thaotui pa chu song chunga chu sun ahi. Asun ahile kang ta. Akan jou a achang a hung dim kit ahi. Ahung dim phat le ipu Yaakov in ipi sei. Pa thil loupi tah ahung hi ding ati chu. Hia chu thaotui chu ana koi chu. Ani kholunga Eliyahu themgao in chu thaotui a chu thil kidang tah abol a. Ovadia themgao jin lang thaotui pa, achate vani le thaotui pa chu sun ahile kang thei talou ahi chu. Kholunga Israel te la leng jouse jong chu thaotui chu kinu ahi chu, Semen HaMishkan ti chu. Abana Kohen Gadol jouse jong chu thaotui chu kinu ahi chu. Ipu Yaakov in adalha a vadung pam a, agadunglah a. Thina ichan kei boina ichan toh ding jongle ahinkho phal ngam a galah chu thaotui maimai hilou ahi chu. Hiche thaotui chu galah ahi chu. Pathen in ipi bol e, kei a dinga mitzvah loupi tah nabol a, hiche thaotui neo khat jeh a nahinkho icha lou hela mitzvah bol a nache jeh a kei nang nachate mitzvah lentah kapeh ding ati chu. Khonung teng le pak semen thaotui bom neo cha kona nachaten thil kidang amu ding ati chu Chanukah. Thaotui jouse suhboh jou nunga thaotui bom khat asuhboh jou lou khat um mai chu. Hichu ipi jeh a, ipu Yaakov in ahinkho icha lou hela mitzvah bol dinga hinkho. Agache kit phat chu Pathen in khonunga bracha apeh a cha kona chu Chanukah pau kibang toh ahi chu. Tun Midrash dang khat um kit na. Midrash dang a kimu kit chu ipi ham tia ahile. Midrash dang kit khat na mu chu. Midrash dang kin khat a imu chu ipi ham tile, Midrash hon ipi asei uve. Inu Rachel in Laban in an dalha hung jam doh dinga chu, Teraphim doi ahin pu doi chu apan doi, apan doi ahou pa chu ahung lhei doh in. Ahung lhei doh a chu Teraphim doi chu Laban in alung ahin del a, Gilad mun a ahin del phat, ahin del phat ipi asei. Na jam le jam tan, ibola ka Pathen ho chu, Pathen ngai ka nupi ho ko. Pathen bu thei kiti chu ho ngai am. Mi ngol ho chu ei chu. Eiho, i Pathen u i ve lou ei chu amaho. A Pathen u na ve lou ei chu. I kikhen nau chu chu namdang te to. Ne te ta. Ya chu Laban na hung le Laban in ipi ham. Ibola ka Pathen na bu ham ti chu. Mi ngol hi ei chu. Jil lou ding chu, Pathen bu thei chu Pathen hilou ei chu. Ama le ama kiven thei lou mi na bu thei chu iti Laban a ven ding ham. Ven sa lou chu mi ngol ahi. Tua kona chu Laban a i jil be ding u chu ipi ham ti ahile. I jil be ding u chu. Laban hung lhei lutna, Laban in ahin del lut ta chu. Na jam le jam le ibola ka Pathen na bu ham. Hol in lang hi ne na mu na pen pen ki hoi lou de. Ahol a hi le mu ta lou chu. Inu in atou phai chu sangong sang chunga. Ipi asei, Midrash in, Hakadosh Baruch Hu hafach, ipi ti, Teraphim le ipi ti. Teraphim ho jong chu Pathen in, Pachim Katanim asuh e ti chu. Thaotui bom neo cha cha asuh e ti. Ne te ta. Hia chu inu Rachel in Nahar Yabok pa chu ahin dalhah ding uva. Gemara in asei, Lashon Gemara in asei chu. Hafach Hakadosh Baruch Hu le Kitoniot te. Kitoniot ti pe hai Pirusho Shem, Pachim Katanim te. Kitoniot pa Pachim Katanim hi te chu ne he ding. Thaotui bom neo cha cha dalha hi te le chu. Hichu ka nung ka Kai het ding u chu ipi ham tile inu Rachel in hiche thaotui bom neo cha cha dalha chu milim sem chu a kona kisoh hi jeh a chu vanu pa ma dalha ahi chu. Ipu Yaakov in ahet lou jeh a dalha ahi. Ale. Ipi ham ti chu. Tzadikim, tzadikim ho dinga, Mamonam Chashuv Yoter Mitrufam ti chu. Atahsa sang uva sum u ahi u ti chu. Ahinla, alhagao sanga ahi chu, piu chu het ding. Hia chu sum iti teng ahile hoitah a kiven tup ti chu, ipi ham tile. Neocha hijongle chunga kona Pathen in barakha, na thak anga na lodoh pa chu Pathen in barakha nan pe a chu na kiven ngai chu. Hia chu ipu Yaakov in jong, kum 20 sung ving ve, athak anga lodoh chu thaotui bom neocha ahi ti chu. Ipi jeh inem, vana pat ahi chu, Pathen a kon ahi chu. Ti a chu hetdoh ding u chu ipi ham ti ahile. Tun question dong taute, nupi hon jong, upa hon jong. Question khat kidong ta diu te. Ipu Yaakov in aga nung ladoh thaotui chu Pathen in Bethel muna thaotui akang thei lou ahin pe pa chu ham, ahilou le inu Rachel Teraphim doi ahin gu thaotui chu ham. Hoi chu pen ahi ta de. Ipi na ginchat ham nungah hon? Ha? Upa hon ipi na ginchat ham? Hoi chu pen ahi ta de. Midrash mi kitat boi ta chu. Khat in inu Rachel in thaotui milim ahin gu pa thaotui bom chu ati. Khat in ipu Yaakov in thaotui Pathen in ahin pe pa chu ahi mi laga la ahi ti. Hoi chu pen ni. Ngai tao, kidu sa nan sei de chu. Rashi a thuchang pa i vena hile het thei am. Rashi ipi sei. Thaotui bom Pathen in bom khat ahin pe pa chu ahi mi dinga ulpan akai u chu na. Ulpan i ja jo i pa. Singular ahile iti sei de pak shemen iti u chu na. Pak shemen. Tamtah ahi tile iti sei de. Pachim Katanim ti de chu. Midrash in, Rashi in asei ding pen Shachat Pachim Katanim ti chu. Akhuti le khat hei, ni hei, thum ham. Tamtah. Ale cha khu nei jil doh diu chu aheimil pa chu Pathen in a khatna. Anina, milim semthu, thaotui kisoh chu dan ahi, chu Pachim Katanim khat bou ti lou ahi chu. Ana ipu Yaakov pa chi ta chu. Ahung kile langa vantil in abu dei. He ti chu Masechet Berachot in, daf vav nine sei chu ipi sei, Masechet Berachot daf vav nine. Talmid Chacham asur lelech leyechidi balayla. Achang seh a jan a vah lou ding ati chu Talmid Chacham Torah jil. Ipi jeh ham tile thilha ten asukha nom ahi chu. Ipu Yaakov in achang a ti chu kichat lou. Thilha khat toh isukha ti kichat lou. Ahin sai pa ni ham tile, lha vah teng ahile boi poi ti chu. Chuni chu Ben Ish Chai in lha vah ahi ti chu. Ya chu achi le Peter Pathen in lha kha, vantil a hung bol ahi chu. Khatna. Ani na het ding chu mitzvah bol ahi ti teng ahile, mihing in mitzvah bol teng ahile, thilse asukha ngai lou ahi chu. Ya chu ipu Yaakov mitzvah bol ahi ti ya chu kichat lou ahi chu. Hiti ta. Tu question khat dong kit taute. Mitzvah bol ahile, bol a vantil in hung bol. Ipi jeh hite. Mitzvah bol hile, ipi jeh hite. Ahi chu ipi jeh ham tile halakha in, va halakha dungjuiya. Israel gam a kona gam polam che phal lou chu Manipur che ho che thei jui ngai chu. Hiti ta. Israel gam in hung kal che gam polam che lou te chu. Ne ti mo chu, agam vadung chu ana kal a chu Israel gam a lut ahi ta chu. Akinungle chu gam polam apha kit ahi chu. Pathen in rega. Ibola gam hung ta gam polam a le che kit na punishment ahi chu. Vantil hung a hung bol ahi chu. Hiti ta. Chu khat ahi chu. Ani na nei het ding u chu. Ahinla sum le pai hol ding ahi ahile, asetna um lou ahi chu. Hia chu, athil dalha pa chu pak sem en um hia chu, aga lai. Masechet Bava Metzia ipi sei em ti ahile, Yoter mishavet pruta le pruta sanga tamjo ahile, Israel gam apolam dalha thei te chu. Pruta sanga lhom jo hile dalha lou ding te chu. Ahile ipu Yaakov in aga dung la thao ti chu pruta jat pham ding hiam te chu. Ivet na hile, khonunga miracle hung potna ding chu pruta ima hilou, ichu mana man tam ahi ta. Hia chu, kholou, kho tile, thil loupi tah la che, hia chu, kholou man tile hung puna, malpi hung hepi pi. Asukha lou ti le chu, chu ta ngai ta. Amasapa gala chu, vana pana lu thao tui che chu. Mitzvah ahi chu, ima ti lou chu. Nivei kinungle ahi te chu. Anivei na gala pa chu, teraphim doi, thao tui kiso pa chu, chu mitzvah um talou ahi chu. Achu vantil in hung bol ahi chu. Hiti ta. Koi san jong kate. Ibola vantil chu amalpi ding khal khal chu hepil pi ahi. He sana nei ba. Ha? Ibola amalpi ding khal khal hepil pi ahi. Achaina sei chu. Pathen in tuni chana Am Israel te amalpi ding ne te gina na se ne ta lou ding te pi ahi. Ibola kiphal talou. Achaina talou. Chivang na jil ding u chu chapang hon, kinuk na het ding u chu ipi ham, nungah gollhang hon. Inu ipa te achanga sol ngei lou ahi chu. Anungjui ding, kithopi ding ahi chu. Ipu Yaakov chate chu mi hat ngen ahi chu, apau nungjui le vantil in abol lou ding ahi chu. Ahile vantil hung a vantil hung bol ahi chu Pathen in, rega khongai te nangho jeh a napau, naven lou jeh uva. Amalpi gui pa vantil in abol hin tua kipat a naneh talou diu ahi chu punishment ahi chu. Nangho dinga neh phal lou ahi chu. Nathusit u vetsahna ahi chu. Heta, chu khatna ahi chu. Anina, git hana sepa chu kin kilu sa kan ji. Keiman tuni khat uma kan sei dei. Sefer HaChinuch in Parashat Vayishlach sunga mitzvah khat um e ti chu. Parashat Vayishlach. Ipi mitzvah ham? Sa amalpi gui pa neh lou ding chu git hana sepa. Hiti ta, neh phal lou chu. Ti bou chu ve chu mitzvah khat bou. Le hotai ngai ta tun. Amalpi gui neh ta mitzvah khat bou um e chu. Ipu Yaakov chu hunga Lavan toh kimuto dinga ipi sei in, garti im Lavan. Lavan koma kasei in Rashi ipi sei ve Tariag mitzvot shamarti, Tariag mitzvot pa kani ne ti chu. Hiti ta, ale. Ta chu vantil hunga, amalpi gui hung hepil pi lou le, ipi ti mitzvah khat kiva dei chu. Hiti ta, Lavan koma mitzvah 613 kani ne ti thei lou dei chu. Achu, hello, Lavan hilou Esau koma. Achu Esau koma hung lut masanga vantil in amalpi gui hung hepil pi chu. Hepil pi le mitzvah khat kiva chu, buli ngai ta chu. Thupi 613 anei ta chu. Achu Esau kichat ngai ta lou chu. Ahuti lou le question adoh dei chu. Achate ho, atute ho phatthei boh a, Manasseh toh Ephraim phatthei boh ipi sei, Hamalach hagoy el oti mikol ra, yevarech et hana'arim. Thilse a kona eina veng jing vantil chapang teni phatthei boh hen. Ipu Jacob vantil in aven ding ahi chu. Aven ahile, hiche vantil chu ahung kona chu, aven jing vantil hoilang ve ham? Ibola ven lou ham? Sa chu mitzvah mu ve na dinga ven ngai lou ahi chu. Thilpha ahi chu. Teta, chu ven ngai lou ahi chu. Thilpha amu ve ahi chu. Achu tara tun, kha kan do ve diu ahi chu. Avantil in ibola malpi gui kha kale he, bil pe hoi ta ngai to, thil poimo tah kan hi diu ahi chu. Rabbeinu Chaim Paltiel in ipi asei em tia ahile, akibot pet hon a chu ipu Yaakov chu ahat val nia chu, ne ga hoi te. Mihem toh kibot kim, vantil toh kibot kim, alungdong ahi ta. Hahsa val ahi chu, achaina, ipi asei, Pathen toh na kibot in najou tai te chu, vantil toh ajo ahi chu. Thei ta. Jo vantil te. Mihem ham, vantil ham kibotpi het lou ahi chu. Amalpi gui het. Ibola amalpi gui, amalpi amu pa chu ibola hepi. Ahin sa chu ipi ham tile vantil ho raglaim yesharat ti ken khat anei uva jang kei chu. Amalpi gu um lou ahi chu. Hia chu vantil hi mihem ihetna dinga chulai chu atham ahi chu. Atham le sukha ahi chu, ne thei ta. Koi lhana kan doh kit ding chu. Masechet Berachot daf samech, daf vav na ipi asei em tile. Thilha te ho akeng u. A chu keng tabang hite chu. Akeng tabang. Agomla kan sei te chu. Shlomo lengpa hon laiya, Ashmedai lengpa, aleng hina kona nodoh aman kum thum vai koi chu. Thei ta. Chachamim hon, Shlomo khat, polanga kei Shlomo lengpa kati mingol a koi vai chu. Khat insunga leng vai koi chu. Ipi thu um ta nim la kilou hon in ipi ti ta te chu. Ahin dan um dan vet le Chachamim ho lungdon phat uva. Check angai te chu. Bu di thei vai chu. Room a thei vai le jingkah hung kithoi ipi ti tai. Akeng amu vai chu. Jivang thilha tai ti vai chu. Chuphat le Chachamim hon, akhut jung pa ladoh peh a, ei, pa la peh a Shlomo dihtah pa piu le, athilha pa jam ta chu. Agom pa kan sei chu. Chijeh a chu ipi ti tai. Cha kon ai ti lou chu, achan, thilha hon akeng u, akeng tabang chu. Vantil ho keng tabang he, bong keng tabang he, ti kit chu Masechet Megillah. Chu. Masechet Chulin hunga daf mem alef na ipi hung sei. Gid hanaseh amalpi gui chu asa sitna um poi neh thei ahi ti chu. Ahinla, keng di nei ho neh lou ding ahi ti chu. Akeng a vachalang a sitna um ahi ti chu. Ahi chu ipi ham tile vachalang in kalsol amalpi gui ahi pi pa chu um lou ahi ti chu. Khuti le kibotpi vantil chu ipi vantil le koi vantil le ti ve. Ha? Lekha. Ha? Esau. Esau vantil ahi chu. Samael ti ahi chu. Aboh langa ahi chu. Mizigin ti teng le aboh ahi chu. Aboh lang ho keng ti toh bong hen. Akeng tabang ahi chu. Khuti le akeng in amalpi gu nei am, anei lou ahi chu. Hia chu gid hanaseh neh phal ahi chu akeng a, hia chu khuti le amalpi gu hepil pi chu ipi a kipan he. Kei banga gu nei ham anei lou, check ahi chu, hethei ta. Hichu khat na ahi chu. Ani na vantil in akol ahi chu. Vantil chun. Akibotpi a jona dinga chu amitmo na ahol ahi chu. Ahol ahile khatcha mu talou ahi chu. Khatcha mu talou. Amitmo na te hi la tham thei lou ding ahi chu. Mun khat bou mu ahi chu ipi ham. Amitmo na amalpi gui pa chu. Hiche lai mun chu ipi ham. Abrit pa toh kijop ahi chu. He ding o. Chakon a jil lou ding pe, ucha ni Torah kichenpi lou ding te chu, aman ucha ni kichenpi. Chu chilai chu amitmo na mu ahi chu, acha mepi ahi. Khat na. Ani na pirush ni na ipi ham. A pirush ni na pa chu ipi ham tile, ahilchetna ni na pa chu. Halakha da. A pirush ni na pa chu ipi ham tile. Amalpi gui hepil pi pa chu. Sai seu chu khat ahi chu. Yaakov mimo lou. So, abona, asona thilha te, amimo ding um jeh a chu, asona thilha te hung pinna ding, atai gui a pinna ding, agui mu nei chu chu jeh a chu. Khonunga asona thilha te, amimo ding um jeh a chu, chilai chu amepi thei chu. Chua kona chu khinuk ijil doh ding ho chu ipi ham tile. Torah in ipi asei. Chazal in, David lengpan chate hi Pathen a kona gou man lu tah ahi ti chu. Pathen a kona gou man lu tah ahi mu chu chapang ho ahi chu. Akhinuk u suhset pi lou ti chu. Tun mano leu hen. Chua kona het chu. Khinuk suhset pi lou ti a chu. Eihon history a ivet ding u chu. Akhang, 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 akhang a. Am Israel ten gal ato uva, ajo nau. Parade abol kha lou. Agal bol ho jo ji uva anop kha lou ahi chu. Eti ta. Anop kha lou ahi chu. Khanukai bol a iman u ham? Ipi jeh ham? Ipi jeh a khanukai iman u ham? Greek te ijo jiu hilou ahi chu. Greek te ijo jiu ahile, chapang ho koma, ipi ham khat ivetsah diu ahi chu. Achu, abracha isei teng le, ve'al hanisim a, ipi sei, Bimei Yochanan Kohen Gadol, ipi ti ahi, tia, athu a ipi sei, Chazal le nosah a. Masartem giborim beyad chalashim, mi hat ho, mi hat lou ho khut a nape. Mi tam ho, mi lhom ho khut a nape ti chu. Mi hat chu koi ham, nupi ho neh lou mi hat koi ham, nungah ho. Mi hat kiti koi ham? Langa mi hat, nungah le. Ahat chu gal hat tina ahi chu. Khashmonai ho ahi chu, Khashmonai ho hilou ahi chu. Greek te chu mi hat ti ahi chu. Achu mi hat ho, mi hat lou ho khut a nape ti chu. Greek te chu Juda te khut a nape diu ahi ti chu. Eiho ahat hilou pu chu. Pathen in vang eiboh jiuva, bu gal le ati te akinung pan, pak se men pai kha loi chu. Gal jo ji hilou in, Pathen in thil kidang ikoipeh uva, thaotwi bom neo khat ana suhboh lou pau chu, ilop loi chu. Neti ta, gal jo pa kilom loi chu. Ahile thaotwi bom neo khat asuhboh lou pau chu ipi vetsah ham tile, Am Israel te lah a chinuch dihtah pa chu Torah, Torah chu thaotwi toh kitekai chu meivah toh. Hiche chu inei uva ahile koiman isuhboh thei lou diu ahi chu. Hiche chapang ho hilou ahi chu. Torah pa ahi chu thupi pen. Hia chu akhang ngai het jing ding u chu ipi ham ti ahile. Kot na kha dem ti chu pa. Ha? Hia chu ihet ding u chu ipi ham ti ahile, akhang ngai jing lou diu chu. Chate chu Pathen a kona gou man tah hung kipe ahi a, ina lou ding ham ti chu. Namo mansah thei lou, namo sumang thei lou ahi chu. Ti hi a chu ipi na lo ding ham. Chinuch dihtah pa pi kati tile Torah pi ngai tun. Shemen zait kha kha le chu. Ibola shemen zait ngai ham? Shemen zait menorah mura kiti ding pa chu ipi ham ti ahile, hiche thaotwi pa chu, tua shemen zait pa thao dang toh twi toh na sun a chunga kilap lap ding ahi chu. Nge ding. Adang toh kihel pol ngai lou ahi chu. Chate, chinuch dihtah pa pi kati tile Torah thengsen a jilsah ding, shtuyot het lut pi lou ding chu lou a. Khat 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 ni, keu ei toh ei chu, Rav, ka chapan Torah jil nom in ipi toh. Tho, pha chu nan cha Torah jil nom, jilsah tan kati. Mata ngai toh, sipur a mi ti ei chu. Thusim dihtah ei chu. Lo, mun dang a Rav khat ka doh le, BA chai sa phat min a jo le jilsah ni ti. Kila, kei nei toh le, kei a dinga BA thupi ahi kati. MA thupi ahi kati. Torah a thuchang neo, aneo pen thupi jo ahi kati. Leiset pumpi sanga seve jo ahi kei nei doh dinga ahile. Ala BA MA thupi sa ho na doh nom le kidoh uvin e Rav ba le kati. Ipi sei, achapan Torah jil ahi chu. Ajil a tuni nikho a Talmid Chacham ahi chu. Torah jil a. College a kai Choldohna pilou chu tunia. Sderot a hung a Thangboi in sei ti ba le te chu. Ka chapa na jilsah lou hile ka kinepna kichai tai te chu. Hichun ka hinkho semphat ding ham na ka kineppi pa kichai deh tai te chu. Torah toh thil dang kihel bol ngai lou chu. Thaotwi pa twi dang toh kihel bol lou banga, atuma um banga, Torah thengse kijilsah lou ahile, chapang ho hinkho kise. He ding o. Baduk um nuse hoilai mun hijongle, chapang ho khinuh pa hoitah in melchih uvin lang. Sot lou ti chu kum 3 kal hilou ti chu. Hoitah in melchih uvin lang nga leu chun, gollhang ho, ahung nai diu ho. Torah thengse na hin jil toh, thil dang dang toh hin kum ho. Nga leu chun kum 3 kal hin san na mu diu ahi chu. Sot lou ti chu, nga sot ngai lou, kum 3 kal guarantee kum 3 ahi chun he ti. Kum 3 lou ni kum 1 kal na mu pai diu ahi chu. Tun nen hi ding kate. Ichi man lona pau chu, tun ve leu hen, na het ding chu. Numei hon gal pat ei chu Chanukah. Pasal ho isah ve tau chu. Yehudit kiti numei khat nunga. Apa asopite koma, ve, ipi nabol u hem, to, mi hat te, ipi nabol ding u la. Gentile ten, Greek ten, chep tan ki phal pouve ti chu. Tun ven kin kachapa kachep katanpi tai ti chu. Nupi jouse kou a ko thil banga, achep atanpi chu. Najite uvin, nachate abon nachep katan tai, pasal ni le kipan mi le ti chu. Ipi lo ti ko pasal lo. Iya. Ikipan lou le, ite thapi diu ahitai ti chu, ka gal pat u hite chu. Khalei chu. Inchen, sakho kiti numei pan ala lou le foundation se ahi chu. Ajipa la ne ha kibu ha nang jong le. Ne ding chu. Numei aji acha Pathen thu a atilkhou lou le. Hat lou le, a petrol a thao tui numei ne. Hia chu Mishle sunga ipi mu ham, 33 na. עוז והדר לבושה ותצחק ליום האחרון. Numei kitah tu namu ding ham. Abul אשת חיל ti cha. Hitobang numei chu sana dangka sanga mantam jo ahi, tu namu ding. Amen, hoiya kisim lou ahi chu. Aumchan pa ahi chu. Hitobang numei chu ajipa kelkot jousea, mi jousen ahe ti chu. Mai ta lou. Hoilai kelkot ahi? Yeshiva kelkot, Beit Midrash kelkot, Beit Knesset kelkot chu ha chu ajipa sapeng kha. Kunan sola, ajinu hite chu. Hitobang numei chu achate jong kipan uvin, nang tobang minu hi pachat ding mong nahi ti ve ti chu. Hiti ta. Abana ipi sei, עוז והדר לבושה. Pi na bana kibon in, khonung teng le nui ding, tua nui lou ding. Tua nui ding lou ahi chu. Aloman pa khonung a ding ahi chu. Ipi ham עוז והדר לבושה, von loupi kibon e ti chu. Aji achate shiur Torah ngai a sol a, Shachrit Mincha manga sol a. Aji achate Torah sim a sol pa chu, ama dinga von loupi ahi chu. Hichu kibon ding khonung teng le nui ding ahi ti chu. Tobang numei chu. Numei jouse nui lou ti chu. Ne ti mo. Aji tobang numei nui ding ahi, Torah gel ko ho bou ahi chu. Hitobang numei chu aji achate kipan doh uvin. Numei jousen thilpha tamtah bol in nang nakhoh kal e ti chu. Numei tamtah neh le chah polut neh le chah, aji achate Pathen thu hi ngai tilkhou lou le, ipi ham akah na sa ve lou ahi chu. Ahinla nangin nakhoh kal soh kei e ti. Ipi a khoh kal e, ngaito. Ben Ish Chai, Rabbi Yosef Chaim in, khonung teng le mithi jouse Pathen in thodoh ding ati. Ngaito. Ahung kitho ding teng le Torah daitui bou in mi athodoh ding ati. Torah jil lou ho la, iti kitho ding. Kitho talou ding. Tho kit ni le. Torah daitui bou in atho ding chu. Numei ho Torah jil amaho ding hilou ahi chu. Numei ho Torah jil lou le ipi a kitho diu tam ding chu. Aji achaten Torah jil jeh a numei ho kitho ding ati chu. Ngai leu chun, ihet diu chu, אחריות lentah minu napo ahi chu. Kamuvan mipa jong ahi chu, insunga. Igel thupi pen diu, chateu chinuch education pa hi ahi chu. Ihet diu. Chate ho hi ding kum a chinuch ipi doh jou lou le, Pathen in ipi asei le kum 120 jou tin le, na angsunga lhagao hoitah kahin pe bol a, athisan a sol lut ham ti le. Hilou. Nacha hilou ham, ibola ahinkho tah nachai ham ti le. Ipi nasei ding. Ipi nasei ding. Pathen, CNC kajil se, CNC Gan Eden a polut um lou, chu ati um lou, chu Gan Eden a. He ding mo. Electronics kajil se. Nahet ding u chu CNC le electronics ipi hile athupi poi kati na hilou. Amasapen a Torah chinuch pe ding. Pasal jouse Torah jilsa ding, ajo lou uva ahile bou, anina a natohpa gonpi ding chu. Nahet ding u. Natohpa thupi sa masang a Torah anina koi ho chu khel e a. Chu nahet ding u. Chapang in Torah pa chu alungsunga hung chen teng ahile, amasapen a Torah lungsunga chen teng le, doctor hita ve ta, Pathen a ha, ada ha talou ahi chu. Engineering hita ve ta, Pathen toh kikang khin talou ahi chu. Lawyer hita ve ta, Pathen toh kikang khin talou ahi chu. Chapang chu akhandon lai in ahi ding bou hil in ateh teng le adalha lou ding ti chu Torah ahi chu. Torah napeh le ateh thi toh adalha talou ding chu. Ahinla, amasapen a, ipi ham, doctor bou najil sa Torah het lou le, alungput mang ding, olam haba kita het na kichai ta. Amasapen a Torah hetlut phot ding. Torah bana natoh hile, course hile, ipi hile, ani na koi te. Hiche chu ihet them soh uva ahile, hinna hi ahi chu. Hiche them lou ho chun ahinkho kichai ding. Amaho hinkho kiu hilou, a insung in, achate gei a kon a kichai diu ahi. Aban ti ve le. Ipu Yaakov in lal sepa, Parashat Vayishlach a, Esau toh hung suhtoh dinga chu. Esau jong mi 400 toh hung kon e ti chu, abona 400 toh Am Israel te that dinga hung ahi chu. Ta ngai ta ko. Ipu Yaakov in ipi sei, sagi le bohkhup e ti chu. Ipi ham sagi le bohkhup, mi phalou a bohkhup phat ham. Lo ve u halak lefanav chu amasanga che chu. Shechina pa, amasanga che chu. Shechina angsunga bohkhup ahi chu. Esau masang hilou ahi chu. Mi phalou pa na ama angsunga bohkhup ahi sa ahi chu lou ahi chu. Ipu Yaakov Shechina angsunga bohkhup ahi chu. Sagi le kimuto lou na matana pi a bong hile, gancha hile, ipi hile, tamtah pi. Ai ta. כה תאמרון לאדוני עשו. Kapupa Esau koma itin sei, ibola kapupa ti mi phalou chu nai bo, ibola kapupa nati ham ti chu. Nati ta. Ipu Yaakov in sei chu. Ikikah hon a chamna um ding le kapupa nati kate. Nasoh in pang in kate, nathu thu in kate ti chu. Kanom e ti chu. Esau in ipi sei, ahuti le kei kati ding tan kan kilhonpi ho hi nang toh nadalha kate ti chu. Rak thong a ipi sei na ta. Kan kilhonpi ho nadalha pi kate ti chu. Esau koma ipu Yaakov koma iti asei chu Yaakov hoitah in ngai ne. Nangho thil jil pai kavet le te pu khat akong kon khat in chapang ho Torah ahil ding. Sun nilhum a Torah sim ding u. Api yo lu toh pi toh. Exercise abol lou le bari lou ti ati chu. Hia exercise bolpi dingin gol na khat ila ram kanan solpi katin. Na khilu mo Torah bouseh na jil u di ko internet tham dan nahil ding katin. Ya thei ta. Phone thai dan nahil ding katin. YouTube vet dan nachate hil ding kati ti chu. Ipu Yaakov in ipi sei. למה לי למצוא חן בעיניך. Namasanga ibola, thamonna kamu ding ibola, maipha kahol ding, gal hite, milkhama hite ti chu. Kachate khilum nasuhkhah ding le gal hite chu. Adang a vang, ikicham thei te chu. Kachate angsunga Torah nakaidoh a man theilou thil nahet ding le gal hite, kakicha hite chu, gal kibol tau te te chu. Chakun a ijildoh diu chu, ichate ho education a dinga eihon gal kibol e. Thil jouse kidalha thei chu ipu Moshe Rabbeinu in Egypt gam a dalha cha kan chai pe dei ta chu. Moshe Rabbeinu in Egypt gam a dalha hung pot ding uva Pharaoh in adoi chu. Mi u mi hol koi koi ham apotdoh ding ti chu. Ipi sei, kanumei ho, kapasal ho jong, achaina ipi sei, kachapang ho le katehse ho jong. Ibola kachapang ho le katehse ho jong ti ham. Ahi chu, eiho, ikhilum u Torah in eihil u chu, chapang toh tehse kikhen ngai lou ti chu. Asur ahi chu. Chapang toh tehse khen phal lou ahi chu. Ipi jeh ham itile tehse hon, ahinkho uva hahsat genthei athoh pau chu chihna sangtah anei u ahi chu, atute hil diu ahi chu. Neta, Israel gam ihung lhun tau, khinuk kathem e ti hon, university a anjil ding u, akhinuk u hung hilou ahi chu. Napute uvin internet akhoi thei pouve, alou u. Kolkai tabang hite chu, ima jildoh pouve te chu. Khangtou lou, third world country a pat a nahung u. Imacha najildoh pouve. Napute toh bang ipi hildoh uve, ipi hildoh uve, chapang in alungsunga jildoh chu, kapute min an mo hi, aching pouve ti jildoh ahi. Achaina le apute apate ho anoise u ahi. Jana um talou, kavot um talou ahi. Moshe Rabbeinu nga chu hilou ahi. Chapang hon apute aja ding, apute a kona jil ding ati. Eiho khinuk chu ahi chu. Pute noise ding, tehse ho noise ding, ima hepouve ti hilou ahi chu. Ja ngai chu. Hiche ho khinuk ahi chu. Hia chu mingol in, ipi bol le, ahung lhun teng a. Mingol in. Apupa vet ding. Pao hetalou ahi. Clalit a che ding ahi jongle. Pao thei talou. Apao mo sasa nuisat ahi chu. Kapu hitin atho e. Nge thei ta. Chapang ching in, Chinuch Torah jil teng ahile, oi, ka pu pa ka jui hi, mitzvah ahi ti chu. Mitzvah gedola hi, ola huka chan o kihol hi, a pu pa ja lungset cheh cheh chu. Angol in, ipi, a pu pa mi mo, computer khoi thei lou, internet khoi thei lou, a khoi ta ya chu, a ja ta lou, a ja ta lou le, a pu pa toh kilhon ding lampi a. Hoi ti le dei vang lou ai chu. No na kinan dei, Christian ni kita, kilu pa chu. Yo, dinga hoi pen chu. Ipi ham thupi pen chu. Israel gam a mihem ahung tehse teng le hoilai hoi mai. He kha ba. Ha? Hoilai. Ha? Ya pe, bet a kona na. Kisim ho umna, bet a kona koi. Ngai tang o. Ram, university a lekha kasim hi. Ka lekha sim doh dungjui uva mihem hi jong a kona hung peng hi tei chu. To, jong a kona hung peng na. Hot, na pu pa ju a kona mot themkhat choi na ga pi ding ti. Nati ta. Chu si loi chu. Ita chu tiu to na mo chu. Eiho ni hil diu chu jong a pan kipan hi lou tu chu. I pu Abraham, Isaac, Jacob, mi thupi ngen hi mai ti, bola jong a pan a kipan hi ti ti diu ha. Mi ngol ahi chu. Heti ta. Adam Harishon nung ti ta Pathen in a ta si mai chu. Mi loupi hi chu. Hichu chu hil ding chu. I pu pau jong hi ti hi lou le. Hoilai ba i ja ta, i cha te le. Hia chu, het ding a chu ipi ham tile, ka pu jong het sese ho na. Tuni le, matana choi uvin lang. Jerusalem a ju ga che uvin lang, ga vil uvin lang, ga pe leu chu mitzvah themkhat pen abol lou mai thei chu. Nai ho chu hi lou chu. I pu i pa teu, Maaseh Merkava, mi thupi ngen ahi chu. Vantil toh kipohna vantil le lona helou ngen ahi chu, i pu i pa teu. Chu tabang hi chu hi. Kiletsah ding, kithupisah ding, Torah kiti ding chu. Kei ka pu jong he ti lou hoi ai ba, i hoi pi hi ta ding ko. Man thei lou ni hoi ta chu. Hia chu, ka pu ka pa te chu mi thupi hi. Vantil in a pu nung a jo lou hi, chu chu hil ding u, Messia pa lungsunga het lut pi ding u. Hai, pu pau jong he. Man bai le kiti khat um a, le, sim khan an sai. A chu khan am, yu mai. Bolu jin yeshiva Torah jin no nei chu. Ata ngai to. Yeshiva da la hona university a. Teuda an hona hung doh hon ta. Hete ta. University a MA, BA an cha hona hung clear hon ta. Bakhurei yeshiva ho koma ipi sei. Eiho hin het ding u chu jong a kona peng hi ve te. Mi nei pu ve Torah ini ti lui khel ve te chu. Bakhurei yeshiva khunga te, khunga te, khunga te. Het thim thei lou khon um e. Jong a kona hung pon. A proof kiti e tu chu. Torah di ho het thei lou chu. Ipi sei, a proof ho na to tu ve chun, a khon khat um chu masanga mei um hi te chu, a mei pa kitang ta tai te chu. Chu Torah di lam di ga kuma. Torah di te le het ngai chu. Itia pana to mei kitang ha. Itia pana a mei um tu lou ha te chu. Ipi sei ve. Ha. Jong mi masapa chun, a tahsa ve na hile, a mei khat, a mei chu, a panna um lou a chu, bang a tah le, a tah le, a tah kha ei tai te chu. Cha panna chu, bang a panna hung pi mo, to mei nei lou ei tai te chu. Bakhurei san rega khunga te, khunga te. Mi khat a khut tanpi hi ti vin, el a keng tanpi tin, ji nei sa le, a cha te chu a khut le a keng ko hung pi ti a te chu. Achu jong masapa chun amei tan hen lang hi jong le, abana cha pi chu, pa mei um tho tho te te chu, na theory pa di thei he te chu, na theory pi on. Ha, ka sei pi lon he te chu. Ka sei kha khang khat kilungto chana, khang khat in ato mei va tan u hi te chu. Khang khat in kilungto chana, ato mei la doh pha ka abana khang a hung pe ho to mei nei ta lou hi te chu. Veka, cheu chu hahna lai ti. I pu i pa te Egypt gam a kona hung potdoh diu a chu. Khang khat in abon uva chep a tan uva tu chu nai tan nalai uva te. Chai ta chu. Kile tan ne te ta. Chua kona i jil doh diu jil pi hai. Tui hot pa lou a het het lou dei chu, man thei lou pa. Omna, natoh namu na dinga chu, chil thei chu. Torah chung puma koi lou ding, Torah thupi pen hi ding, het ding chu. Torah kiti lou talou ahile, tho chu bol dei chu. Ahilou ahile, Torah plus a kivahna dinga ding dei chu. Torah chung puma koi lou dei chu. Het ding. Hia chu, het ding chu, Ezekiel thing a pi se. Van le leiset toh kakitepna nasem lou hing kati. Kamite kadan thupeh napeh lou hile, leiset jong kasuhbei ding ahitai ti. Ibola leiset ding ham tuni chana Torah jeh ahi chu. Hia chu, ipi sei Torah in. Chachamim, themgao hon. Vannoi leiset pumpi suhbei abei jeh chu Torah thuchang neo pen la lou sanga. Torah ot, ot neo pen jong len lou chu yud, yud, yud khat bou thupi jo nalai chu. Leiset pumpi nisa le lha ahsi jouse nalah nagom a. Vannoi mihem jouse gom in lang he ole chun. Torah a thuchang yud bou se thupi nalai chu. Hichena chu Torah napang ngai chu. Athupi dan. Hichan geiya alung sunga het theilou chu Torah sunga hinna pa um nailou ahi chu. Achu mi tamtah Torah kahe, kajil le kapan kajil se, shiur a che. Ijat in che henlang le hichan a chu alung sunga hetlut jou lou ahile Torah pa in um nailou. Hiche ho tabang chu achaina le asei ding u chu. Nachapa Torah najilsah, najilsah le en angol ding ati diu ahi chu. Kei jong mi thase tiu ahi chu. Ne ding u. Athase dia Torah jil le tiu ahi chu. Kono selu la. Mi jam hen. To, vannoi mihem thu navetna nahile kana lou ding chu ya. Thase ding hilou ahi chu. Torah nati teng ahile, nahinkho napeh toh ana jil ding chu. Ya chu thil chi thum cha kachai ding ta chu. Thil chi thum Pathen in mit hilong lou in mi apeh poi chu. Eretz Israel, Israel gam khat nia, Torah nia, Olam Haba thum ahi. Israel gam ihung lhun tau chu, koi ham genthei thoh lou a gam ngai a. Hilou ham, hung lhun tau chu. Anina, Israel hung lou le chun Torah chu, namit hilong lou a, natha najung nasen lou le, namu lou ding chu. Mo jil a lut ding hilou chu. Achaina, davar acharon achaina, nahet ding u chu ipi ham. Torah jil lou le chun, kitah tah najil lou le, Olam Haba gam nalhun. Kitahna pa chu ipi ahi chu. Chua kona ihetdoh ding u chu ipi ham. Arthur the Great, America. Mi thupi jouse kakou in lang, leiset pumpi a mi thupi jouse kou in lang, jingkah le pung 6 makhai le Shacharit um ding chu. Beit She'an a kou hite uvin, Beit She'an a. Minyan a ihap thei ding ham Donald Trump, Obama. Minyan a sim thei diu ham? Nasim thei uvam? Sim thei lou. Isim thei lou ahi chu. Ahivang a ama USA President hilou, minyan a sim ta toh, thei lou ahi chu. Ahivang a Bnei Menashe te lah a mi mo pen khat, a elbai khat hijongle, a mi mo pen khat hung hijongle, minyan a suhbulhit thei chu. Koi thupi jo a? Koi thupi jo a? Mihem vet dinga, president khat thupi chu. Pathen vet dinga, mi mo jongle achate, Am Israel te thupi jo chu. Achu minyan a kisim thei chu. Achu leiset pumpi la nang jongle chun, whole chilai sudip jongle chun minyan a kisim thei lou chu. Ahinla, ami mo pen jeng jong, Am Israel te sung hi ahile minyan a kisim thei. Chua kona jildoh ding u chu ipi ham. Mi meimei hilou piu chu. Pathen in ama nam hi dinga eikhendoh ahi ta chu. Koi vang ama nam mipi dinga eikhendoh ahi ta chu. Koi hile, a Pathen u, Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahi ve te. Eiho hi hoi chu. Eiho kal a nunnom umlou ahi chu. Ihamphat dan u chu. Eiho kal a nung hamphat ding um talou ahi chu. Tua ta Manipur a ijat um am, Bnei Menashe kahi kiti a. A Menashe hina kimandoh nailou ijat um am. A lakh, a million lang um ahi chu. Kei Kuki chapa kahi ta ngol den lai u ahi chu. Tamtah. Ne ne ta. Pathen in eiho ipi hiu jeh a mi mo lheh jongle hen. Menashe hina pau lekha them jong umlou. Thinglhang kachoh ngen a tamjo hung kipat ding u. Ami mo ngen chang. Chate jong anopdoh ngen chang. Ami thei umlou. Ahivang a Pathen in anam mipi dinga eikhendoh u. Iti hamphat u. Nicheng le toda raba Hashem, kakipah e Pakai nati te. Hijeh chun pele ve chun, a pele ve chun. Al kol neshima ve neshima. Nahaihu jouse a Pathen athangvah ding ati chun. Pathen in tua nahai talou ding ati kichai ta chun. Hijeh chun nahaihu jouse matana hi ahi chu. He dinga. Hichu khat ahi chu. Abana, ihai hung lungsim a tuna hi Pathen thangvah ding. Tun, jo la ngai lo. Hi bera kan sa kan hin son khat chu ipi ham tile. Pasal khat khopi khat lut kigot ta chu. Hilai khopi khu kache ding, kache ni ni le, von hile, neh thei le, tamtah kan kipoh, kan kichoh ding. Hapta khat a kigot a che kigot le, phat chai. Phat nei talou, boi ta, che thei talou. A hapta kit a che kigot le boi kit. A hapta kit a boi kit. Lha thum lha li lang boi a. Khopi sunga chu che thei lou. Ma tarik tuni vang kache thei thei, a tarik ding le, lha nga lha gup jou a ga phat ta chu. Akeng a kilometer ijat ham khat an jot na, dukan mai an phat. Dukan mai phat pi kijih ne. Sagur kijih ne chu close. Ka chapa jong holiday ka mang in tuni dukan kikhah tai. Amapa lunghan dan chu, vai va. Hapta lhung kei a kahung kibol na, hapta, hapta, hapta tu, lha nga jou a kahung potdoh le. Iti dan a sagur kijih, ipi vang kinei ham ti dei chu. Pathen koma kiphin thei. Ipi vang nei, vang nei lou, ipi lou ham. Vang nei am. Vang nei am. Ha? Anei lou, ipi na. Ngai ta ma. Hiche mipa chu dukan panga chun tou hen lang, notebook la hen lang, pen la hen lang. Thil khat ijih sah diu ahi chu. Ajih ding chu mi tamtah, mihem hi a, akeng a lang jot thei lou, ijat um am, jih doh hen lang hile, aman kilometer ijat am an jot thei chu, toh ta pa sem thei. Akeng a lang jot thei lou tamtah ahi chu. Mihem tamtah leiset a mitcho ijat peng am, Pathen in kei kamit eipeh a lam kan jot thei. Ana mu ijat um a, ken khu kaja. Apao thei lou ijat um a, kei kapao thei. Hin jih doh hen lang, mihem tamtah, ji hol a ji nei jou lou ijat um a, ken ji kanei. Ji nei a cha nei lou ijat um a, ken cha tamtah kanei ken. Pathen koma, hamon, hamon, toda rabah Hashem ati ding kasei a, ibola vang kanei lou ham ti chu. Ipi jeh ham tia le, ivet dan pa, boi chu. Thil apha langa, Pathen in barakha eipeh pau le thil pha imu pau. Ajih dan, a record bol dan, lou a koi thei leu hen. Nitin a, katupa i Pakai ti diu ahi chu. A problem pa, apha pa ihet thei louvin, ase lang pa mo ihet diu ahi chu. Ibola kakipah lou ahi diu a. Ibola kakipah lou namit hah ta. Koi na mo. Ne thei ta. Chom chu pha lai. מתי סוגרים? כי הם רוצים להריג אותי קצת. אוקיי, בסדר. טוב, טוב, רק כמה דקות אני מסיים, רק כמה דקות אני מסיים. Ihet diu chu, ipi ham tile, chapter a ihet diu chu. Genthei hahsa ithoh nikho a jong, Pathen in ichunga thilpha bolpa ikhoh lai ahi. Pakai kakipah vang katung pon ding. Mi ijat in Manasseh hi kihet lou ham. Koima het lou. Million lang um ahi chu. Manipur a, Mizoram a um nalai. Hiche lai a eihon imu ga. Akimu iti ta, akimu la aliyah bol thei lou ijat um am. Aliyah in bol hung hon ta chu. Agam hung thei lou ijat um. Agam hung lhung tai ti ta. Boina ase. Pathen koma, Ribono shel olam, kapu Moshe Rabbeinu agam lhung lou. Nati ta, Baal Shem Tov HaKadosh agam lhung lou, Gaon Mivilna agam lhung lou. Kei ipi zikhut kanei a agam kalhun ham. Toda rabah Hashem ti thoi chu. A problem pa thilpha imu thei lou, Pathen vang eibouvin tin. Hilai khosunga hat to pe vin lang. Torah le mitzvot a ihat uva, Pathen thu in pa hinna inei uva. Hiche kahinna hin kahinkho sotna ti pa chu ilungsung uva ilutna ding Pathen vang eibouvin.